La. Hala ke pilo tantuli amu ahu kali ma. Eno nang sepamu pejok plok lo. Phere nang nang korak re lo hum jok lo. Harsun. Buti jok honi he. Nanglitum ta lason cholong lama pu nang ta. Kecheselet thilo ni ke liya dha. Bokbok, uti, harsun ke area ta jala hela ke masala hi ja ja. Bokbok pen uti tun ya. Cholong le, si Rongpi han chok khan te cholong, si Rongpi sa ho bai chok tun bang. Hana lang avelo nang lagi lak lagi nang ko ansam den lang keding plak. Lang keding wok ko, uti harsun. Uti lason nang chonang ko lang. Lang keding nang ko uti chebo chong. Pada hana lang avelo. Em la ri pan. Ai, tu pa, ni hang lo. Video bona ba, na na ni plan ni. Camera ni na ba ni ke, camera de la le ke la ni ke. Jo, an kitun bang nongve ke lake. Nongve ta jelo bo, kai ta ni kitun lo. Ang pinsel pa. Ni yang sa hang tun ante jangthu amo dam o, nama sini jangthu pinsel cho o lake, jangthu dum dur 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 det, dum o det tija. Ni hang pinsel o. Ni yang sa hang tun ante jangthu amo dam. Mian bodi. Jo mian er lo don tu. Ni. Kenahan ke. Gas ke off lo. An chok mu ko an to jo. Chok lo lana milo chore na milo kop there ji. Mian er lo. Si yo don atum langtha an samak kreng lok lo non nam chunai. Upai nai ru, ner lo ta an chuche. Chuche ta non lam an chu o-edet titi po an samdore titi re. Hut, thapa nama. Bang hina lo jo chu chuche ta ansi. Ong ong lo bola ne han ke. Ni mo het si. Bon ni mi chu lan de mila. Kedo nang lagi. Do langtha, ni kipi kechotun ahan. Kopiloma pupo. Serong naka athe pen. Tantuli pule, nangtum cholong ma cholong le ma. Klem thap pi le. Yo, ti men lo, ti chohor lo ni, an chodam pu pulo. Ma lo ha. Harlung pen he. Yo langtha don tu. Han ave par avelo lapusi border panghang nang. Ansam, ansam akreng. Pulo pai avelo han pare. Labang ke dung dut nangpo lapu. Chau, ya the. Oh, kachingki me. Keselet ong lo pule chematha nang he. Dak he. Dak le dung de te, pare lapu ingti patip pre nangpo hedi. Pare lapu lo patip nangpo jo chui pulote. Lasi lang chedung nangpo ingti pen kecho an son. Hane soko ta lapu kecho pensi thebom lo neli ta. Non pu anta lasi choverpo pulo. Han ave ta chome de. Samosa ne da chohoi lo. Ko eno mantema. Selet vi. Nang plung phiji ni ke, nang dudun nang dana. Samosa nam tha pe nam de ni. Ti chohor ipu. Selet ong te avan avedet ya. Pirong samdam san chu le ar em re lo. Phetap phipru rian chu le. Cham dolo ji. Cham dolo ke di. Jo lapen homan lo lake, lapen lake sem. Pen bhaji ra buti lo don tu. An cholo don tum an nangse ya jo. Hana veja ti chibo chom lo. Lang chidung bor lo lang pen se an chu. Uti lo lake. Abu bok bok pen uti tun polo mo pen tun rep polo. Ne han do. Yo lake han dolo jo. Han serong na kapen tantuli tun pule. Chukang tung ong lo han serong pen hen di. Sebab tantuli an jok, angjok, angjok. Chuai da bau dak do ya ham. Hari arong pi lo lake. Dai gram lo. Tractor bayar do. Dam hai he er pun ko. Hu jak snai bai. Dai ale ko. Dok de na thor na ke men ta. An chulo don tum nelitum ke. Chulo lo. An acher unang hor chom do an boho ong e, ne van an chibak lap lo. Healthy pen tantuli athe si chutu ne, dai chuchi dak. Nang chudun hai ri se. An si hen upen. Hipi. Upthor pen hipi tun. Pho phrat lo ma chuchel lo nike. Hen upsi ke hoda. Ta uvai chu thumi ko di. Uvai chu mi. An chulang don tum de. Bye. Lo. An chulang lo nike. An chulang de. Bye.